heavy, cleared Incheon Airport. Is filed. Fly runway heading, climb and maintain 7,000. Departure frequency is 1190.0, squawk 6377. Louisiana 709er heavy, did you hear my last transmission? Louisiana 709er heavy, cleared Incheon Airport as filed. Fly runway heading, climb and maintain 7,000. Departure on 119.0, squawk 6377. Louisiana 709er heavy, readback correct. Contact ground on 121.65. Jeju ground, Asiana 709er heavy with golf ready to taxi IFR. Asiana
Heavy, clear for takeoff, runway 6. Clear for takeoff, runway 6.
Center, climbing 17,000. American Pacific 8732, Incheon Center, roger. Altimeter, 2992.333
7-7. Minor Pevy, airport is 10 o'clock, 1-1 file. Sink rate. Pull up. Pull up. 500. Pull approaching up. Minimums. Minimums. Pull up. 100. 50. 40. 30. 20. 20. 10. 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